the teacher presented the present perfect tense. It's a rebel's responsibility to rebel against authority. If you don't conduct yourself appropriately, I'll give you a failing grade for conduct. So these are just examples of noun, verb, adjective pairings and the difference in stress. ค่ะอาจารย์ก็ยกตัวอย่างให้ดูนะคะเป็นประโยคนะคะใช้คำพวกนี้อยู่ด้วยกันในประโยคนะคะซึ่งจะออกเสียงต่างกันเมื่อเป็น verb หรือเป็น noun หรือเป็น adjective นะคะอย่างตัวอย่างประโยคแรกนะคะ The teacher presented the present perfect tense presented นะคะตรงนี้เป็น verb ใช่ไหมคะแล้วก็ present perfect tense ตรงนั้นเป็น adjective นะคะค่ะประโยคที่สองนะคะ It's a rebel's responsibility to rebel against authority คำแรกนะคะ rebel อันนั้นเป็น noun นะคะแล้วก็ to rebel อันนั้นเป็น verb ประโยคที่สาม If you don't conduct yourself appropriately I'll give you a failing grade for conduct conduct คำแรกเป็น verb นะคะแล้วก็ a failing grade for conduct อันนั้นเป็น noun ค่ะเน้นพยางค์ต่างกันนะคะ Next category we're going to talk about is phrasal verbs. Sometimes these are also called two-word verbs, but we also have three-word verbs, so a better terminology is phrasal verb. Phrasal verbs function very much like compounds. They're a type of idiom and have a meaning of their own. So when we put two words together, a verb plus a preposition, and form a phrasal verb, it has its own special meaning. Phrasal verb consists of a verb plus a particle, and it is the particle that receives stress. Here are some examples. Look out, which means please be careful or pay attention. Turn on, to become very excited or aroused, often sexually, right? Take off, to leave or depart. The airplane took off. To look down on somebody, to lack respect or disregard. These are all examples of phrasal verbs where the particle receives the stress. ค่ะสไลด์นี้อาจารย์ก็พูดถึง phrasal verbs นะคะซึ่งก็คล้ายๆกับ compound นะคะคือว่ามีการเน้นพยางค์ที่ต่างออกไปนะคะอันนี้ส่วนใหญ่แล้ว phrasal verbs นี่จะเน้นที่ตัว particle ที่ตามหลังตัว verb นะคะอย่างเช่นตัวอย่างที่ให้นะคะ look out turn on take off look down on ค่ะ Here's another cartoon for you. There's a man standing looking at the view on Lookout Mountain. And he says, I wonder why they call it Lookout Mountain. And unfortunately, someone up above drops a very big rock, which lands on top of our man. But the person up above says, look out, pay attention. Here what we see is the difference in stress. Look out, which means a scenic view, and look out, pay attention, be cautious. ค่ะการ์ตูนนี้ก็เป็นตัวอย่างของการที่ออกเน้นเสียงนะคะในคำ phrasal verb ซึ่งต่างกันนะทำให้ความหมายต่างกันไปเลยนะคะอันแรก look out นี่ก็เป็นแปลว่าหมายถึงวิวทิวทัศน์นะคะแต่ถ้า look out ก็คือให้ระวังนะคะอย่างเช่นในภาพที่2นะคะว่าก็คือจริงๆแล้วตรงนี้นะคะในป้ายนี้เนี่ยจริงๆแล้วก็คือว่า look out ก็คือบอกว่าให้ระวังนะก้อนหินจะหล่นลงมานะคะแต่คุณคนนี้เขาไม่เข้าใจเขาคิดว่าเป็น look out ก็คือว่าเป็นจุดชมวิวนะคะค่ะ
Here's another cartoon that I like very much. We have a woman who is shopping for perfume, and she asks the perfume clerk, "What would you suggest that would turn on my husband?" And the woman answers, "A Doberman Pinscher." Let me explain the cartoon. Turn on is to excite or arouse, probably sexually. What do you think would make my husband very excited? Turn on has a very different meaning. It means to attack. And so the woman in the perfume counter has said, "I think that what would attack your husband is this type of dog which has a reputation for being a little bit vicious, a Doberman Pinscher." So she's making a play on words with word stress. ค่ะการ์ตูนอันนี้ก็ที่คำว่า turn on กับ turn on นะคะถ้า turn on ก็เป็นความหมายหนึ่งนะคะคือว่ากระตุ้นนะคะหรือว่าเร้าใจอะไรอย่างนั้นนะคะแต่ถ้า turn on ก็คือ attack ก็คือโจมตีนะคะหรือว่าเข้าทำร้ายนะคะซึ่งการ์ตูนนี้ผู้หญิงก็ไปถามคนขายน้ำหอมนะคะว่าอันไหนนะหมายถึงว่าน้ำหอมชนิดไหนนะคะกลิ่นไหนที่คิดว่าจะ turn on my husband นะคะจะทำให้สามีฉันเนี่ยนะคะเกิดความตื่นเต้นนะในตัวฉันมั่งอะไรอย่างนั้นนะคะก็บอกว่าคนขายตอบว่า Doberman นะคะซึ่งเป็นสุนัขพันธุ์หนึ่งซึ่งดุร้ายมากนะคะเพราะว่าอาจจะเป็นว่าคุณคนนี้ออกเสียงผิดเหมือนดิฉันออกเสียงก็ได้นะคะคือว่าแทนที่จะออกเสียงว่า turn on นะคะก็จะไปออกเสียงว่า turn on นะคะซึ่งความหมายต่างกันไปเลยค่ะ When we talk about phrasal verbs, there are 3 possible stress patterns, and these are the following 3. First, we have the possibility of a stressed verb plus an unstressed particle. He doesn't approve of her friends, so the main stress is on the verb. We can also have a stressed verb and a stressed particle. I can't figure out this problem. And the third possibility, a stressed verb plus a stressed particle plus an unstressed particle. He got away with murder. This makes phrasal verbs a little bit difficult when we need to figure out how to pronounce them. I recommend, if you don't know, look in a dictionary. The dictionary will tell you exactly how to stress the phrasal verb. ค่ะก็เป็นอะไรที่ยากนะคะการอ่าน phrasal verb เนี่ยค่ะว่าจะเน้นเสียงตรงไหนนะคะซึ่งอาจารย์บอกว่าเน้นเสียงได้หลากหลายค่ะ3แบบเลยนะคะแบบแรกก็คือว่าเน้นที่ตัว verb นะคะแล้วก็ไม่เน้นที่ตัว particle ที่ตามมานะคะอย่างตัวอย่างประโยคแรก he doesn't approve of his friends of her friends นะคะส่วนประโยคที่แบบที่2นะก็คือว่าเน้นที่ตัว verb นะคะแล้วก็เน้นที่ตัว particle ที่ตามมาด้วยนะคะอย่างเช่น I can't figure out this problem แบบที่3นะคะก็เน้นทั้งที่ verb นะคะแล้วก็ที่ particle ที่ตามมาแล้วก็มันมี particle อีกตัวหนึ่งตามมาอีกแต่ตัวนั้นไม่เน้นนะคะอย่างเช่น he got away with murder ค่ะ Let's talk a little bit about numbers in English and the stress we use with numbers. We have in English cardinal numbers, which are the numbers we use to count 20, 30, 40, and ordinal numbers, which show us the position in a sequence, 20th, 30th, 40th. Both of these have the same stress pattern. They're typically stressed on the first syllable. So 20, 20th, 30, 30th, 40, 40th. However,
if we want to make a distinction between a teen number and its double-digit counterpart, we can change the stress and put the stress on the second syllable. So if I want to make a difference between 50th and 15th, I put the stress on the second syllable. ค่ะการอ่านตัวเลขนะคะก็มีการเน้นพยางค์นะคะวิธีการเน้นพยางค์ที่แตกต่างกันนะคะคือถ้า Cardinal หรือว่าเป็นตัวเลขที่บอกจำนวนนะคะกับ Ordinal ซึ่งเป็นตัวเลขที่บอกลำดับที่เนี่ยนะคะก็ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะ stress ที่พยางค์แรกนะคะอย่างเช่น 20 หรือว่า 20th นะคะแต่ว่าถ้าเราบางทีเราอยากจะให้เห็นความแตกต่างนะคะระหว่างอย่างเช่นตัวคำที่ออกที่มี t-w-e-n ลงท้ายนะคะกับที่เป็นตัวลำดับที่นะคะอย่างเช่นในคู่ 50th กับ 15th นะคะก็จะไปเน้นในพยางค์ที่สองแทนนะคะในที่คำที่มี t-w-e-n ลงท้ายนะคะเพื่อที่จะเห็นความแตกต่างระหว่าง 50th กับ 15th ค่ะ We can also use stress to differentiate hyphenated numbers. Normally, a hyphenated number can be stressed on its first element. 51, 52, 53, 54. But if I want to stress a difference, I can say, for example, you got 75 on your quiz, not 76. Or you got 76 on your quiz, not 66. So I have a choice with these hyphenated numbers whether to put the stress on the first or the second syllable, and it may depend on how much emphasis I'm putting on a particular element. ค่ะอาจารย์บอกว่าปกติแล้วเนี่ยการบอกจำนวนเนี่ยนะคะบอกตัวเลขเนี่ยนะคะทั้งจำนวนและลำดับที่เราจะเน้นที่พยางค์แรกใช่ไหมคะแต่ว่ามันก็มีอย่างเช่นว่าเป็น Hyphenated Numbers คือว่าเป็นคำบอกจำนวนอย่างเช่น75อย่างเงี้ยนะคะซึ่งบางครั้งเนี่ยก็อาจจะต้องดูที่ความหมายนะคะดูที่การเน้นว่าเราต้องการที่สื่อความหมายอะไรอย่างเช่นประโยคแรกนะคะเราบอกว่าคุณได้75ไม่ใช่76เพราะฉะนั้น5กับ6เนี่ยเป็นตัวที่จะต้องเน้นให้มันต่างนะคะเพื่อที่จะบอกว่า75นะไม่ใช่76ก็จะต้องบอกว่า you got 25 not 26นะคะแล้วก็ถ้าเผื่อว่าหรือว่าถ้าเราต้องการที่จะเน้นนะคะบอกว่าคุณได้76ไม่ใช่66นะคะมันก็ต้องไปเน้นที่ตัว7ข้างหน้าหรือ6ข้างหน้าใช่ไหมคะก็เป็น you got 76 not 66นะคะค่ะ So far, we've been talking about lexical stress in words. But of course, we also have stress that extends over phrase length utterances. And we're going to see the same alternation of stress, unstress that characterizes English words, characterizing the stress in a phrase or even a sentence. You can hear the similarity in the word economics and the short phrase in the comics. You can hear the same stress pattern in the word nationality and the short phrase, it's a chickadee. Or the word electrification and the phrase, she went to the station. Listen, I'm going to tap it out on the desk. Da-da-da-da, da-da-da-da. The first one, economics in the comics. Nationality, it's a chickadee. Electrification, she went to the station. You can hear the similarity. Why don't you take 2 minutes
and practice that with a partner for just a few minutes. See if you can get the same stress pattern. And really concentrate on the heavier stress on that stressed element in the word or the phrase. ค่ะอาจารย์บอกว่า stress นี่นะคะเกิดขึ้นได้ทั้งในคำแล้วก็ในข้อความนะคะเพราะฉะนั้นอาจารย์ก็ยกตัวอย่างว่าในจังหวะเดียวกันเนี่ยนะคะที่เกิดในคำเนี่ยก็สามารถที่ก็ไปเกิดในข้อความได้เพราะฉะนั้นเวลาเราพูดประโยคหรือว่าพูดคำถ้ามี stress ใน pattern เดียวกันเนี่ยก็เหมือนกันนะคะค่ะอาจารย์ลองฝึกดูนะคะลองให้เวลาสัก2 นาทีอาจารย์ลองพูดสับกันพูดนะคะในคู่ของอาจารย์ค่ะทั้ง3แบบนี้ค่ะEconomic, economic, nationality is a chickadee, electrification. อาจารย์เปิดไมค์พูดก็ได้นะคะอาจารย์ดอนน่าจะได้ยินด้วยค่ะCalm, nationality, achievement, electrification, to station, จะอยากฟังใช่ไหม Okay, very good. Thank you. You're excellent students. Thank you. In case you wondered, what is a chickadee? That's a picture of a chickadee. It's a very cute little bird. It's a chickadee. One of the characteristics of English rhythm, now we're going to talk a little bit about rhythm, right, is this alternation of stress, unstress, stress, unstress. And this is very characteristic of English rhythm. So we have a pattern that sounds kind of like da-da-da, da-da-da, da-da-da. And this is what poets use in order to make the rhythm of an English poem. There's a picture of our very famous poet William Shakespeare, right? So by using regular rhythmic patterns, the poets make these very beautiful poems that are pleasing to the ear. ค่ะต่อไปอาจารย์ก็จะพูดถึง rhythm นะคะซึ่งอาจารย์บอกว่าจะใช้มากเลยในการแต่งโครงกลอนนะคะซึ่งจะทำให้โครงกลอนนั้นเนี่ยนะคะสวยงามขึ้นนะคะฟังรื่นหูไพเราะค่ะ Four of the patterns that the poets typically use are the ones I show you here. Iambic, which is unstress, stress. Anapestic, unstress, unstress, stress. Trochaic, stress, unstress. And dactylic, stress, unstress, unstress. So these are just ways that poets use the rhythm of the language to create a poem. ค่ะอาจารย์ก็ให้ดูนะคะเป็นเรียกว่า poetic meter นะคะคือวิธีการที่จะให้จังหวะนะคะคำนะคะซึ่งมีอยู่4แบบด้วยกัน4ชนิดด้วยกันชนิดแรก iambic นะคะอาจารย์ดูที่สัญลักษณ์ที่ขึ้นต้นนะคะที่เป็นตัวคล้ายๆปากนะคะแล้วก็ตัวขีดลงมานะคะถ้า iambic นี่ก็คือว่าunstress นะคะเป็นงอโค้งๆนั่นคือ unstress แล้วก็ตามด้วย stress นี่ก็จะขีดลงจำได้นะคะที่เราเห็นเมื่อกี้แล้วตั้งแต่ตอนต้นๆนะคะส่วนแบบที่2 anapestic ก็คือunstress 2แล้วก็ stress 1นะคะถ้า trochaic นะคะแบบที่3ก็คือ stress ก่อนแล้วก็ unstress ถ้า dactylic ก็เป็น stress 1แล้วก็ unstress 2ค่ะซึ่งตรงนี้เนี่ยจะเป็นแพทเทิร์นที่ใช้ประจำในการแต่งโครงกลอนภาษาอังกฤษค่ะ
When we analyze stress in a poem, we have to figure out what is the stress pattern of a particular poem. This is from Shakespeare's Macbeth, and this is the witches talking in Shakespeare's Macbeth. And this is an example of the trochaic pattern: stress, unstress, stress, unstress, stress, unstress, stress, unstress. And you can hear it if I pound it out for you. Double, double, toil and trouble, fire, burn, and cauldron, bubble. So I won't read the whole poem for you, but it's a very famous example of the trochaic meter in poetry, and a very nice example of stress, unstress in English. ค่ะสำหรับสไลด์นี้นะคะเป็นตัวอย่างกลอนโครงของเชคสเปียร์นะคะซึ่งใช้จังหวะแบบtrochaic นะคะก็คือว่า stressed ก่อนแล้วก็ตามด้วย unstressed นะคะก็อาจารย์ก็อ่านให้ฟัง2 บรรทัดนะคะ double double toil and trouble fire burn and cauldron bubble นะคะก็คือ stress กับ unstress นะคะทั้งจังหวะตลอดทั้งประโยคนั้นเลยนะคะซึ่งเป็นจังหวะที่ใช้กันมากนะคะเวลาแต่งโครงกลอนค่ะ Let's look at the phonetic transcription of 3 phrases which have a very different meaning. So let's see if we can match number 1, number 2, and number 3 with the actual meanings of these phrases in the following 3 examples. So number 1, in essence, you notice this, the main stress falling on the second syllable. In essence. A. Second one, main stress on the first one, innocence. 3. A. And the third one, main stress on the third syllable, in a sense. B. So which one is number 1? A. A, B, or C? A. A. Number 2? C. I think C. C. Innocent. C. Okay. C, you're right. And number 3? B. B. Yeah. So you have to be careful what you're saying, because you could say 3 completely different things, right? Depending on the stress patterns. ค่ะสำหรับอันนี้นะคะอาจารย์ก็ให้ match นะคะเสียงนะคะกับคำนะคะก็จะอย่างข้อ1นะคะก็ไป stress ที่พยางค์ที่2นะคะ in essence ก็คือข้ออะไรคะข้อ A นะคะแล้วก็ข้อ2นะคะก็คือ innocence ก็คือข้อ C นะคะแล้วก็ข้อ3 innocence ก็คือข้อ B ค่ะนะคะก็อาจารย์บอกว่าต้องระวังนะคะเวลาการออกเสียงเนี่ยถ้าออกเสียงผิดก็ความหมายก็ผิดไปเลยนะคะคำตัวสะกดอะไรก็จะผิดด้วยนะคะค่ะ Stress in English is actually stronger than stress in many other languages. So if we compare English, for example, with French, look at the difference in the stress. In English we say organization, organization. The zay, the stressed syllable, is very loud, long, and high. Compare with the French. English, organization. French, organisation. English, economic. French, économique. English, geography. French, géographie. English, democratic. French, démocratique. You can hear that the stress in English is stronger and more forceful than in French.
And this is one of the things that makes English difficult for students from some language groups to pronounce, including students who speak Thai. Right? The stress of English is very difficult for students who come from a Thai language background. ค่ะอาจารย์ก็ยกตัวอย่างให้ดูนะคะถึงความแตกต่างของการเน้นเสียงพยางค์นะคะในคำภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาฝรั่งเศสนะคะซึ่งอาจารย์บอกว่าคำภาษาอังกฤษเนี่ยจะเน้นเสียงที่ค่อนข้างจะหนักชัดเจนนะคะแต่ว่าในคำภาษาฝรั่งเศสแม้จะเน้นก็ไม่หนักเท่านะคะแล้วก็จะเห็นว่าส่วนใหญ่แล้วจะอยู่ทางท้ายนะคะพยางค์ท้ายนะคะอย่างเช่นคู่แรกนะคะ organization อันนั้นภาษาอังกฤษนะคะแต่ถ้าภาษาฝรั่งเศสก็ organisation นะคะก็จะมาเน้นที่ท้ายคำพยางค์ท้ายนะคะ economic นะคะก็ถึงจะเน้นแต่ก็ยังไม่หนักเท่ากับคำในภาษาอังกฤษนะคะแล้วก็อาจารย์ก็บอกว่าโดยเฉพาะคนไทยก็ยิ่งลำบากเข้าไปใหญ่นะคะในการที่จะฝึกออกเสียงเน้นพยางค์ให้ถูกต้องนะคะเพราะว่าภาษาไทยเราไม่มีนะคะไม่มีการเน้นทีละพยางค์แบบนี้นะคะเสียงสูงเสียงต่ำนะคะค่ะ I want to emphasize how very rhythmic and regular the rhythm of English is by using a metronome drill. Metronome is that thing that we often use if we play piano to keep the rhythm of the music the same. We're going to try and I'm going to try and do a metronome drill. This is a metronome from the internet. And I'm going to try to read the passage so you can see how very regular the rhythm of English is. Let's see if this works. Can you hear the metronome? Yes. Okay, I'm going to read. Stresses in English tend to occur at regular intervals of time. It's perfectly possible to tap on the stresses in time with a metronome. The rhythm can even be said to determine the length of the pause between phrases. An extra tap can be put in the silence, as shown by the marks within the parentheses. That was pretty good. I think you get the feeling that we can actually use a metronome to practice the rhythm of English. And we can do drills like this with our students. You can find metronomes online if you just type in online metronome in a search engine. ค่ะอาจารย์ก็ให้วิธีที่จะฝึกนะคะฝึกตัวเราเองหรือว่าฝึกนักเรียนของเรานะคะในการพูดเน้นพยางค์นะคะก็โดยใช้เครื่องเมโทรโนมซึ่งเป็นเครื่องให้จังหวะนะคะซึ่งอาจารย์บอกว่าไม่ต้องไปหาซื้อนะคะก็ถ้าพิมพ์ออนไลน์เมโทรโนมนะคะก็จะได้เสียงนี้เราก็จะบันทึกนะคะอัดเทปไว้ได้เหมือนที่อาจารย์ทำนะคะแล้วก็อ่านให้เราฟังอันนี้ดิฉันขอข้ามนะคะไม่อ่าน Okay, let's talk about some teaching strategies. We're going to start with some teaching strategies for lexical stress within words. Here are some possible things we can ask our students to do. First, simply, how many syllables in a word? This is actually not as easy as you might think. If I give you the word recalcification, how many syllables? Listen again. Recalcification. Six syllables. Exactly. Another possible activity. Are these two words the same or different in stress? Elephant, canary. Different. Elephant, canary. Different. Different. Thank you. Exactly. Odd man out. Tell me which one is different in stress. Patricia, Regina, Jennifer, Alicia. Jennifer.
Jennifer. Exactly. And another possible activity to do with your students, circle the stressed syllable. Georgia, Massachusetts, Nevada, Iowa. So our answer would be Georgia, first syllable, Massachusetts, third syllable, Nevada, second syllable, Iowa, first syllable. Very good. ค่ะสำหรับสไลด์นี้นะคะเป็น stress practice นะคะซึ่งอาจารย์ก็บอกให้เป็นแบบฝึกหัดซึ่งเราไปทำเองได้นะคะแล้วก็หลากหลายอย่างแรกก็คืออย่างเช่นว่าให้คำยาวๆมานะคะแล้วก็อาจจะอ่านให้เด็กฟังแล้วก็ให้เด็กถามเด็กว่ามีกี่พยางค์นะคะแล้วก็ same or different ก็สองคำนะคะที่อ่านคู่กันเนี่ยนะคะการเน้นพยางค์เนี่ยพยางค์ที่พยางค์เดียวกันหรือเปล่านะคะอย่างอันนี้ elephant กับ canary ก็คนละพยางค์ใช่ไหมคะค่ะหรือว่า odd man out ก็อาจจะให้มา4คำ5คำนะคะแล้วก็ถามว่าคำไหนที่เน้นพยางค์ที่แตกต่างกันออกไปนะคะแล้วก็อันสุดท้ายก็ให้วงนะคะหรือว่าให้ขีดเส้นใต้พยางค์ที่เน้นนะคะในแต่ละคำที่อ่านให้ฟังค่ะอันนี้ก็จะเป็นการฝึกให้เด็กเขาได้ aware นะคะว่าการเน้นพยางค์อยู่ตรงไหนแล้วก็นอกจากอันนี้เป็นการคล้ายๆว่าให้ aware แล้วเนี่ยก็ควรจะให้เขา practice ด้วยให้เขาพูดด้วยนะคะฝึกพูดด้วยนะคะค่ะ Here's an example of a how many syllables exercise. Maybe we can do this one together. Listen and tell me how many syllables you hear. Number 1, abandon. 3. Offer. 2. Distribute. 3. Protect. 2. Television. 4. Preference. 3. Ooh, listen to how I pronounced it. Listen, that was a trick question. Okay, 2. Preference. 2. Remember we talked last time about disappearing syllables, right? Right. Number 7, superstitious. 4. Superstitious. 4 syllables. Responsibility. 6. Very good. Refrigerator. 5. Characterize. 4. 4. Intelligible. 5. 5. Individual. 4. Again. I hear 4 and I hear 5. Which one is it? 4 or 5? 4. Individual. Okay, 5. 5 syllables. This is a very nice technique to use with your students. Use your hand to show the syllables. Individual. Right? Okay, so the answer is 5. Here's a difficult one, number 13. Interdisciplinary. 7. Multiplication. 5. And misunderstand. 4. Right. Sorry, 5. 5. Yeah. 5.
Five. Yeah. So you did a very, very good job. But these are difficult for your students, and these are good exercises to do with your students, just to check their listening comprehension. See what they hear. Jonna, the last word, misunderstand. How many syllables? Oh, misunderstand. I'm sorry. Is it misunderstand? No. 4. 4, right? Thank Four. Yeah. Sorry. Okay. Misunderstand is 4. Okay. Yeah, I have misunderstanding in my answers. Sorry. I see โอเค Okay. ค่ะ4นะคะค่ะถ้า ing เติมก็ถึงจะเป็น5ค่ะค่ะแล้วก็อันนี้ก็เป็นแบบฝึกที่ดีนะคะที่จะให้เด็กได้คุ้นเคยแล้วก็ได้รู้จักนะคะว่ากี่พยางค์นะคะแล้วก็มีบางคำอย่างคำที่6อะค่ะ preference อันนั้นอาจารย์จำได้ไหมคะเวลาเราเรียนสระนะคะกับอาจารย์ดอน่านะคะลดรูปไปหายไปนะคะไม่ใช่ preference ไม่ใช่นะคะต้องเป็น preference ค่ะนะคะค่ะก็แค่2พยางค์เท่านั้นนะคะ yes Donna Okay. Another possible activity to do with your students is to match nonsense syllables with the real words in column 2. So if we have the pattern ta-ta-ti-ta, number 1, we need to find the word in column 2 that has that stress pattern. This is more difficult. Can you figure out which word it is? Ta-ta-ti-ta. A, B, C, D. E, arbitration. Arbitration. Listen, ta-ta-ti-ta. Arbitration. Very good. What about number 2? Ta-ti-ta-ta. Stimulus. Ta-ti-ta-ta. Stimulus. see No. No. Sorry. So we choose one, the new one. The answer is A. Reality. Reality. Ta-ti-ta-ta. What about number 3? T-ta-ta-ta. T-ta-ta-ta. Permanently. Permanently. Okay. Excellent. F. It's getting easier now by process of elimination. T-ta-ta. Stimulus. C. Stimulus. Very good. Now it's getting very easy. Ta-ta. T-ta-ta. Electricity. Electricity. And the last one, ta-ti-ta-ta-ta. Mysteriously. So these are fun activities you can do with your students. มหาลัยต้องฝึกไอ้ที่นั่น ค่ะอันนี้ก็เป็นอีกแบบฝึกหนึ่งนะคะซึ่งอาจารย์บอกว่าให้คำที่เหมือนกับ nonsense word นะคะta ti ta นะคะแล้วก็ถ้า t นี้ก็คือตัวที่จะเน้นพยางค์นั้นนะคะแล้วก็เขียนคำอีกแถวหนึ่งแล้วก็ให้เด็ก match นะคะว่าคำไหนตรงกับการออกเสียงพยางค์แบบไหนนะคะซึ่งตรงนี้ก็สนุกนะคะก็ยากเหมือนกันค่ะค่ะครูก็ตอบผิดไม่ใช่นะคะใช่ค่ะไม่เป็นไรค่ะเราฝึกบ่อยๆฝึกอาจารย์ดอนน่าแล้วไปฝึกเองนะคะก็เดี๋ยวก็ไปสอนเด็กได้ค่ะ yes Donna Okay. We can use pictures to illustrate the difference between compound nouns and the adjective that is describing the noun. Tell me which picture is which. My uncle has a hot dog. The picture of the dog or the picture of the food? I think My uncle has a hot dog. food. Food, right? Right. That's okay. example of a compound noun. A hot dog. It has a special meaning.
It's a special type of very typical American food. My uncle has a hot dog. The picture of the dog, right? The dog is hot. No special meaning, right? So that's the difference between a compound noun and an adjective describing a noun. ค่ะนี่ก็ตัวอย่างอีกอันหนึ่งค่ะเป็นภาพการ์ตูนนะคะว่าให้แมทช์ว่าอันไหนเป็นฮอทดอกอันไหนเป็นฮอทดอกนะคะก็ฮอทดอกก็คืออาหารใช่ไหมคะถ้าฮอทดอกก็คือสุนัขซึ่งลงไปแช่อยู่ในน้ำนะคะค่ะ A fun game that you can play with your students is the game of Taboo. We'll try this one together. You need to find a noun compound that answers this question. You can put all your dirty plates and glasses here, and they will clean automatically. Can you think of a word that is a noun compound? Anybody? I'll give you a hint. Dishwasher, right? Dishwasher. That's a noun compound that has a special meaning, a machine that cleans your plates, your dirty plates and dishes. Let's try another one. If wood is very rough, you need this to make it smooth. Anybody know the answer? One more time, please, Donna. If wood is very rough, you need this to make it smooth. To make it smooth, wood. What kind of wood? We don't know. Any kind of wood. Wood. มีใครทราบไหมคะอะไรที่ใช้ขัดให้ไม้มันเรียบอะค่ะ Wood. I don't know. Wood wrap. In English? and paper ดังๆหน่อยค่ะ Wood Sandpaper. paper. That was hard. Okay, this one is easy. The next one is very easy. You need this document to cross an international border. Border pass, right? Close. Boarding pass. No, you need this document to cross the international border. Cross international. I think I heard somebody say it. Passport. Passport. Passport, right? Passport, right. Here's another one. Oh, this one is very easy. Everybody will know the answer. You wear these when it's very bright outside. You need to wear these when it is very bright outside. ใช่ไหมพี่ต๋าต้องได้ดิ Sunglasses. Glass. Sunglasses. Sunglasses. Careful. Careful. Where is this dress? sunglasses Oh no, it's a compound noun. Stress on the first element. Right, Sunglasses. sunglasses No. Sunglasses. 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 Very good. Okay. Here's another one. Let's see. Oh, some women carry almost everything they own Handbag. in this thing. Handbag. Very good. You're getting better. You can buy aspirin and toothpaste at this place. Okay, drugstore. Drugstore. Very good. Drugstore. Okay, so that's a game called Taboo. And you can teach your students the noun compounds and the stress patterns. ค่ะก็เป็นอีกเกมหนึ่งนะคะซึ่งใช้ฝึกในเรื่องการอ่านออกเสียง compound noun ได้นะคะก็ได้ทั้งศัพท์ด้วยได้ทั้งวิธีการออกเสียงด้วยนะคะก็คือว่าให้คำจำกัดความนะคะ
แล้วก็ให้เด็กทายนะคะว่าเป็นคำอะไรแล้วก็ให้ฝึกออกเสียงไปด้วยค่ะ Here's another game you can play with your students, very similar to I'm going on a trip. This one's called I'm going to the drugstore. So student number 1, or the teacher who begins, says, I'm going to the drugstore and I need to buy some suntan lotion. So we're using noun compounds, drugstore, suntan lotion. Student number 2 has to repeat what student number 1 said and add another thing they're buying. For example, I'm going to the drugstore, I need to buy some suntan lotion and some toilet paper. Student number 3, I'm going to the drugstore, I need to buy some suntan lotion, some toilet paper, and a notebook. So you go around the class and see how many different things the students can buy, and you end the game when the students forget one of the items. Well, I guess for us, in a class of 50 students, we need a supermarket, not a drugstore. Very good. Then we should go to the supermarket. Okay. ก็เป็นอีกแบบฝึกหัดหนึ่งนะคะอาจารย์ก็ให้พูดต่อๆกันค่ะแล้วก็นึกคำที่ใช้ compound noun ค่ะ Yes, Dana. Okay. Some listening comprehension practice with numbers. So for example, I might say it took 15 or 50 men to build the monument. She's not a day over 13, 30. If you want to buy a ticket, I'll need you to give me $80. My accountant says my tax bracket is 40%. There are 60 steps to climb before you reach the top. Tell me, number 1 or number 2? I'm going to read the first sentence. You tell me, is it number 1 or number 2? Okay. Listen carefully. Yep. It took, listen. It took 50 men, quiet. 2. Listen again. It took 50 men to build the monument. 2. 15. 1 or 2? 2. 2. She's not a day over 13. 1. Number 1. Number 1. If you want to buy me a ticket, I'll need you to give me $80. 2. 2. My accountant says my tax bracket is 40%. 2. Number 2. 2. There are 16 steps to climb before you reach the top. 1. Number 1. This was easy for you, but maybe difficult for your students. ค่ะก็อันนี้ง่ายนะคะเพราะหลักก็คือว่าถ้า EEN เนี่ยก็เน้นที่ตรงนั้นนะคะพยางค์นั้นชีนนะคะแต่ถ้าเป็นอย่างอื่นก็เน้นที่พยางค์หน้าค่ะ Okay, just a few more teaching strategies for rhythm. One is to practice again the difference between words and phrases, like we did before. Tonight, it's light. Receive, please leave. Chinese, try cheese. Volunteer, it's a deer. 17, she's the queen. Understand, where's the band? Reaction, where's Jackson? Alaska, I'll ask her. I'll let you practice those at home, but these are very nice practice sentences for students. This ค่ะ one I think. แบบฝึกหัด Go sorry ahead. สำหรับแบบฝึกหัดนี้นะคะอาจารย์จะเห็นว่าแพทเทิร์นเนี่ยนะคะใช้ได้ทั้งในการฝึกเน้นคำแล้วก็ฝึกเน้นประโยคด้วยนะคะเพราะฉะนั้นก็เหมาะมากเลยที่จะใช้ฝึกนะคะอาจารย์ไปฝึกเองที่บ้านแล้วก็ไปฝึกให้นักเรียนด้วยนะคะค่ะ
We talked before about congruent pattern drills and using the body, using the clapping or tapping on the table to practice rhythmic patterns. This one, for example, if I tap out the pattern, da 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 da, da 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 da. I need a pound of butter. I'd like to buy a sweater. You didn't close the window. He ought to buy a laptop. She doesn't speak much English. Again, you can practice those at home, but it's very, very important to practice the rhythmic pattern by either clapping your hands or tapping on the table, right? That really helps the students feel the rhythmic pattern. ค่ะก็เป็น rhythmic pattern นะคะซึ่งอาจารย์จะเห็นว่ามีทั้งที่เป็น unstressed ซึ่งเป็นดอทเดียวนะคะแล้วก็เป็น secondary stress ก็ที่เป็นดอทใหญ่ขึ้นมานิดนึงแล้วก็ใหญ่สุดก็ primary stress นะคะซึ่งอันนี้เนี่ยก็ฝึกโดยการเคาะโต๊ะไปด้วยนะคะแต่อาจารย์ก็ต้องเคาะให้ได้ยินความแตกต่างนะคะเบากลางแล้วก็ดังนะคะค่ะหรือว่าปรบมือก็ได้นะคะหรือว่าทำเสียงดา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 อะไรนั้นก็ได้นะคะค่ะHere's another example using nursery rhymes to begin the congruent drill from Linda Grant's book. Twinkle, twinkle, little star. Let me help you find your keys. Don't forget the bread and milk. Tell me why you don't agree. Or another one. How I wonder what you are. Find a space and park your car. Thanks a lot for all your help. Don't forget to leave a tip. The same rhythmic pattern. So these are very nice exercises to get your students feeling the rhythm of English. ก็เป็นอีกแบบฝึกหนึ่งนะคะ Twinkle Twinkle Little Star นี้เราก็รู้จักกันดีนะคะก็มาใช้ในการฝึก rhythm นะคะแล้วก็ใส่ประโยคอื่นๆเข้าไปนะคะที่จะให้สอดคล้องกับ pattern นี้ค่ะ We're running out of time. I think I'm going to skip the next 2 slides. Let's look at a jazz chant. We've talked about jazz chants before. More bad luck. This one's very nice. The bread was stale. It was 4 days old. The milk was sour. The coffee was cold. The butter was rancid. The steak was tough. The service was dreadful. The waiter was rough. His tip was small. I'm sorry I went to that place at all. Very nice examples of rhythm in English. อันนี้ก็คือ jazz chant นะคะซึ่งใช้ฝึก rhythm ได้อย่างดีเลยนะคะอันนี้อาจารย์ให้บรรณานุกรมข้างท้ายไว้แล้วนะคะจากหนังสือของ Caroline Graham นะคะค่ะ Here's another example with poetry. Again from Linda Grant's book. This one's called Hi, How Are You Today? Listen to the rhythmic pattern and notice the stressed elements. I'm feeling very horrible and low and mean and mad and dreadful and deplorable and rotten, sick and sad and nasty and unbearable and hateful, vile and blue. But thanks a lot for asking, and please tell me, how are you? Very funny poem, but good rhythmic practice for your students. ค่ะก็เป็นตัวอย่างอีกอันหนึ่งค่ะเป็นกลอนซึ่งเหมาะสำหรับฝึกนะคะการออกเสียงแล้วก็จังหวะค่ะ Our final example comes from children's rhymes. This is a very, very well-known English rhyme, 3 Blind Mice. And here again we can try clapping the pattern. So I can say 3 blind mice, 3 blind mice. See how they run, see how they run. They all ran after the farmer's wife. She cut off their tails with a carving knife. Never see sight in your life as 3 blind mice. Want to try that one more time?
Everybody try it together with me, okay? Let's try it together. 3 blind mice. 3 3 blind mice. You should clap. See how they run. See See how they run. They all ran after the farmer's wife. they all themselves the farmer's wife. We lost them. Cut off the tails with a carving knife. To cut the carving knife. Ever see such a sight in your life Did you ever see such a sight in your life? as 3 blind mice? And 3 blind mice. I think that one needs a little bit more practice, but you're getting the feeling for it. And you can see how these are fun ways to practice English stress and rhythm. ค่ะก็เป็นแบบฝึกซึ่งก็สนุกด้วยนะคะในการฝึกเพราะว่าเป็นกลอนง่ายๆสนุกสนานแล้วก็คำง่ายๆค่ะ Okay, we're at the end of today's lecture. I hope you learned something about English stress and rhythm. And next time we're going to continue with another interesting topic. So thank you very much for your attention today, and I will see you all next week. Okay, thank you very much. ค่ะสำหรับวันนี้ก็จบในหัวข้อ stress and rhythm นะคะก็หวังว่าอาจารย์คงได้ประโยชน์นะคะจากตอนนี้แล้วก็แบบง่ายๆนะคะที่จะไปหัดฝึกด้วยตนเองแล้วก็นำไปฝึกให้นักเรียนนะคะเพื่อให้ออกเสียงได้ดีขึ้นค่ะสำหรับตอนต่อไปนะคะครั้งที่ 8เราเจอกันอาทิตย์หน้าค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ